selle asjaga kiire, jah. Aga vahepeal tahab pinnat kuivamist ja see võtab natuke aega. No aga muidu. Oleksite nõus? Tasu on see, mis ma ütlesin, et rohkem tõesti kuskilt välja ei pidista. Rahu, rahu. No, tegelikult mul ju aega on, võiks ju selle siin ise teha valmis, aga kui juba sõidukulud juurde arvestada, siis läheb kitsas. Nii et te peate kuskilt lähemalt endale töömehe leidust. Lähemalt? Mis te arvate, et ma otsinud ei ole? Head töömehed on ju ära läinud. No, kes on Soomes, käivad kogu aeg Rootsis, nüüd juba käivad Norras otsapidi. Ja olgu, siin majas paar nii-öelda meistrimeest meil siin on, jah, aga nende kättetööd ma enda koju küll ei taha. Tegelikult oli see metsa vedamine, et teie Gerda ja Priidu juurde sattusite ja sellest niimoodi juttu tuli. No mis te arvate, et mul südame olt soojaks ei lähe, kui mind nii väga keegi tahab, aga rääkisin Eesti, et autot mul ei ole, hakkate siis mind transportima siia ja tööle ja see läheb ikka väga kulukaks. Kuule, äkki elate selle ajal meil? Ei tea, mis mul naine küll sellest arvab. Või teie, teil ikka mees on? Mis ikka on? Aivar on ära. No kuu lõpuni Horvaatias loengutega. Ma tahan, et tema tulekuks oleks kõik valmis ja korras ja ilus. No aga äkki hoopis solv. Tahab ise näpud seguseks teha. Aivar, ei solv. Aga kui teil tuleb kodus aru saanud? Et ma võin oma pildi kaasa, et see kindlasti rahustab teile. Ma kahtlen. Tõid oma naise ka siia siis kutsuda ju. Ruumi meil on ja pesta saab üle õue samas. Noh, aitäh pakkumast, aga siis peaksid hakkama ka minu naist sõidutama. Tööle, poodi, siia... Raha ju ei ole ja nii palju. Jäänud ühe toasa ja kui eelistate oma teemad kotti, siis ma teen kapin ruumi ja olen mõleta, aga kui riskite minu toite süüa, siis palun. Nii ohtlik kohe. Aga huvi pärast juba prooviks. Nii et ma võtsin just tööpakkumise vastu. Aga teie hea maine huvides muidugi paluks Priidu ja Gerdast peavarju. Jah, ei, muidugi, nad on ikkagi tuttavad, vabandage mu peale tekkinus. Aga see küsimus võib uuesti päevakorda kerkida. Oleneb kaua nad seal minu liivimist talud. Mul on probleem. Aga käib koos siis, millal alustate? Ja minu alustin võiks ju kohe alustada. Kohe? Midugi? Jõuab ju nii mõndagi ära teha. Näiteks materjali kohale tuua. Teil on konks taga. Küsimus või tõelepanu. Te vist mõtlete autol. Aga tunnistan ausalt, et ega ma ei tea. Sõidan sellega nii vähe. Järelkäru ei ole järelikult. Selle uue külm pappi me tõime selle autol. Ja kuidas sa siis pidi välja nägema? Istusite pagasniku, sa võitsite käru kõiega jääl või saite kuidagi lihtsamalt? Näi, ha-ha-ha-ha, ju siis ikka on kaks, jah. Järelkäru ei ole, jah? Näi, järelkäru ei ole, jah. Oh, aga peesukas lainutatakse. Jaa, Priit ostis uue, selle suure. Kuulda, mida te nüüd ajate? Kõigepealt mõõdulitti, pliiatsid, ma ei tea, paperit või kipsite seinale, kui tõesti, et... Tegelikult kõigepealt ajaks ikkagi selle öömaja asja korda. Priit, Indreksi. Kas sa mulle paariks nädalaks peavari onnaks, siis ma teeksin selle töö ära. Ai, see on muidugi hea põhjus, jah? No tegelikult perenäe pakkus mulle ka kulualusteks, ma siis võtan selle vastu. Teine asi veel. Kas sa mulle käru laenad? Aa, ise? Väga hea. Aa, tead mis, viska mu pambud ka peal. Ma teeme nii. Põhimõtteliselt olen ma nende juurde oodatud.
Gerda Õde pidi oma jõmpsikatega sinna minema. Ma eelistaks vähe rahulikumalt miljöö. Ei ole probleemi. See on nüüd see. Ma tõin su vehe ära. Sul on nii suured jalanud esikus. Sul on külalisi. Ei ole. Need on mul turva kaalutust. No vaata, võõras tuleb. Ehmatab ära. Läheb ära. Ma tean sinu poole jõista. Sa arvad, ma olen suuremad. Kus kurja tuu ära siidi ka? Ja jah. No Aime ütles ka, et üks võõras mees tuli maja poole. Sinu juurde siis tuligi? Ei tulnud. Ja ei lase ühtegi võõrast üle oma läve. Enne kui pole tutvustanud. Ja siis on juba oma. Jah. Vaata Aime arvas, et võibolla Eesti Energiast tuldi näitu kontrollima. Aga nendel nii kaua küll ei tohiks minna. Aga vaata, need ei huvitagi praegu elektrimeid. Nad vaatavad nende suuremate kodumasinate energiatarbimist. Mis moodi? No võtad masina, pistad juhtme seina. No ja siis neil on need asukust aparaadi, lärgid, särgid. No ja siis vaatavad palju neid elektrone sealt juhtmest läbi lippa. Siin arvasin kohe, et potis jääb vahele. Tervist! Tere, tere, hea inimene! Mis vaeva? Siili räägib siin, et elektrimehed. Ma saan kohe aru, et ta jälle luiskab. Kus oli su enda fantaasia jätku? Kus on mida? Sa hakkad remonti tegema. Kas sa oled unustanud, mis minu Heino ütles? Kui kellelgi vaja midagi teha on, siis tema tuleb ja teeb. Miks sa vaja võõrid tülitada? Ma ütlesin, et oma. Kuidas siis nimi on? Indrek. Indrek. Mina ei ole teid küll varem meie kondis juhtunud nägema. Noh, eks ma olen üritanud siia maani salaja käia. Öösel pimedas. Aga kus kandist värit olete? Ma tunned kärsakad. Läme, sinu juures tuleb. Minul ei ole midagi pliidi peal, minul pole pliit sees. No viska vahepeal sees kummi kärsakad, mul on rõme. Minu üle ei tunne. Tunned? Jaa, ma lähen. Jah. Mis sa teada said? Mis noh? Selle käest me midagi mõistku kuule, kutku valetage vast kogu aeg. Nii on Indrek. Meie vanad tuttavad. Aga kus teid seda ei ütle? Kohe liiva juttu mulle. Sina tunned, et nüüd Indrek ei meil see. Ei. Jah. Mina ei tõda. See. Metskonnas oli bussi juht. See oli kindlasti Indrek. Märjaga on Indrekut mõtleda. Nalja teeb. Mõtle, millal see oli see nii vana mees, kas enam eluski. See ei ole üldse siit kandi inimene. Ära mind nii pimedaks ka peeg. Kui ta ei hakka ometi mingit põhivõõrastu talle praegu koju vedama, kui oma mees on ära. Ja ma ütlen sulle. Kuuled nii peeg? Jah. Aga see õime. Meeli. Indre. Ma sain kohe aru, et minust tahetakse lahti saada. Kus kohas tema siin riitis? Väike ise üldse öeldes. Ainult tööle ja Maiu. Maiu, tänapäeval on internet niisuguseid silmini täis. Usu mind seaks see tutvus tuleb. Internet? Siis oli vaja kohe linaabidi kohku saada, kui oma mees on ära. Kujutud ette.
ta hakkab remonti tegema. Aga sina tead ka täpselt sama hästi, kuidas minu Heino ütles, kui kellegi vaja midagi teha on, tema tuleb ja teeb. Aga sa võid siin keegi naabrile kopikar kohetab? Ei, tassin aga igasuguseid ukses sisse. Ma ju ära aja hirmu nahka, jumal tea, mis kombed on küll, et peame hakkama veel kuuri ustele lukke külge panema. Jah, jah. Kärsa aist mulle. Mis on uusid minust? Kärsa aist tuleb kus? Maiu. Maiu, sul on endal akna vahe paksul suitsu täis, sa paned jälle maru tuleb, ma hakkan hirmutab. Nii. Nüüd on põhimõtteliselt naised ka luba käes. Priit peaks kõgu aja siia jõudma. Ei tea, kus ta küll nii kaua on. Siis saaksime sinu raha materjale vastu välja vahetada. Mul see... Ma kardan, et mul see... Issa, ma ei mäleta palju seal... See päevalimiit sellel pangakaardil. Ma ei tea, kas me saame kõike korraga välja osta. Aru saada. Aru saada. Aga tead, kuidas teeme? Kõigepealt ostame suured asjad ära. Ja need, mis kõige enne vaja lähevad. See pudi, padi, viimistus, kopp, see mida jääda ju ootab. Selle saab ju pagasnikus ära tuua. No jah, kui nii sobib. Sobib ikka. Aga äkki läheme ja jalutame sellele Priidule vastu. Vaata, see ole selle käruga siia tee peale keerumis. Pärast on jälle pisavajad. Aga teeme nii. Vaimse poolik kassitada purk sinna pliidi, mida ei mina küll aru ei saa. Tuba on musta suitsu täis. Nagu raiget üks praadis, no mis muud ma sellest vahti saa. See taab sul ikka kõva tuulutamist, hea kui paari nädalaga välja saad. Ma ei pane mitte kunagi. Jälgi, jah? No jah. Praavu ei saa öelda ka päeval. Ma ei pane mitte kunagi niimoodi kentus seinast, ma ei vaataks, pliit on või järgi või ei ole. Ja küll, ei juhata sinna pistikusse. Ja mul on pikendusega. Ja siis iga kord, kontrolli. Aga see parempoolne pliiti plaatse, kogu aeg jupsi. Kas ma keeran seda lülitit sisse või välja, et ta kurivad läheb ikka kuuma. Sul on ikka enne ka juhtud alla, see oli kui sa oma plastmaskannu sinna pliiti külge sulatasid. Ma olen sulle juba 100 korda öelnud. See ei olnud minu süü! Ei teaks, mina käisin panemas. Panemis! Me mitte kunagi ei vaata. Torkub oma selle kinnutuskolmi pikenduse ja siis sutsi sama siina vaatseks mul ka midagi järgi. Seda ei ole. Aga su Heino on ju sõike kuldsete kätega mees ja siin on see üks pliidi plaat on ära parandada. Kull oled või? Pärast nii terve küla pime. Ta sai poole meetri peale kirjaga pakkule pihta, no mis moodi ma sinna viiki liki lasen. Eks ju, Sirlile remonti tegema. Los läheb, los läheb. Sirli ja Sirli, mul siin viimasel ajal ei kuule. Kopsi vist tuleb. Meisula? Juhat. Kuda remonti hakkas tegema, peaks vähemalt kopsi vist kuulda olema. On vaja ikka mõõdud võtta. Mõõdud? Ta on täpselt sama suur kui meil kõigi. Mis see seal mõõta on? Ta enne mõõtsi, ma nägin ju. Mina tean, mida see on mõõdetud. Sa ei ole täna veel käinud. Mine küsi suhtrust, mis aula, mine vaatame, mis toimetavad seal. Mina ei tea, sul tuleb see spioonimine palju paremini välja, mine ei saa. Ei ole siin midagi, mina! Siin ennast koovitab, mis siin maja sünnib. Sa on kammist elavas, sa saad kohe näemust aru, kui midagi toimub.
mis sa pärast ei koputa? Kus koputad siin? Mis on? Kuks on lõpus? No sa vahi on ju, et kombe teema. Uksid keeratakse lukku. Äkki läksid ära? Kuhu nad sul läksid? Läinud nad sul kuskil, sa vahin. Stilli auto on siin ju. Koputamist passid see. Nüüd on vanni joos sinna, sa ei kuulegi vanni juhu. Ei ole mingit liikumust. Nüüd seal miski ikka liigub, ma arvan. Koputa nüüd kõvemini. No ei tule kedagi, mina rohkem ei kuulu. Ma tean. Tulin aknaid pesema ajas ja korrus, et segamini tuli. Sina ei ole seda selgitama, sina elad siin. Kus tahad hirmist midagi öelda, siis... No ütle, et kella vaatasid ja hakkab venda juurde ronimis. Vasid seal noh. Vaatama tulen siis, kus ma sinna vannituppa lähen vaatama? Võitlus ülemad on vanni toas. Ära ütle, et jälle läksid ära. Siin majas ei tule keegi, ega lähe keegi, et mina ei näe. Ma on vanni toas. Ma tõestan selle sulle ära ka. Aga põrandas see on jaad tehtud. Aga torud on veel ühendamata. Sa kavaksid saab läbi pugeda. Kui me ei näe, me vähemalt kuuleme ja ma tean, kus Sirli kelgi võtta hoiab. No. Maiu, võta need hoogu vähemaks. Mina ei lähe kuskile võõrasse kelgrisse. Tule küll. See on siis see tungimine. Ei ole, sina on tunnistaja. Mina ei läinud sinna midagi võtma. Ainult turvalisuse huvides. Oota. No kui me näeme või kuuleme, mis me näeme või kuuleme, mis me selle teadmisega siis nii kangesti peale hakkame? Aivarile helistame. Tulgu lööb kord mõija! Nalja teed, teine on kaugel komandeeringus, tuleb kihutab teed peal avarii, mina seda oma südame peale ei võtta. Mis on rahu? Mida see Janna kõrub siin kaks nädalat edasi tagasi, edasi tagasi? Ma ei tea, kogu aeg on silmad kuklas. See noi! Maju! Sõltu see seal suure tee pealt alla keeks. Kui see on Koidu Priidu masin, vahid käru ka veel teiselt taga. Aga mis see siia meie teed tallama tuleb? Vahi kurivaim Sirli oma ehitusmehega. Ma ütlesin, et äkki läksid ära, aga sina ei siile nii kogeeri, et sina ei näe. No tere, tere naabri valmed. Kui saaks nüüd tee vabaks selline kaua, kui asjad tuppad asjad. Aga palun! Aitäh! Kena päeva! Tegema sina ära puusin mingit kirgi lõkkele.
sina oled meil juba asja, kui me mees ei ole. Kule, eks ma ikka ühteist oskan vaadata ka. Kuhu pool sa vaatasid? Kus meil oma polti liitsa? Mul vähemalt on mees. Sina tõmbasid ümber oma Eino nii et vatud, aga nii kaugele sa teda ei saanud, et oleks ära võtnud. Oota! Pole ma siin kellegi võtta või jätta? Ma ei tahtnudki minna üldse! Häh! Või tulla! Häh! Oota, jõudsin oks paremalt! Nüüd siis eitsid, jah! Kuule, see on võtta nauta asja! Kuhu sa ütlesid, et ma ennast sätsin? Sinna, see on üks tühi tuda, ma toon kohe kohud riidelt, mõtlesin, et vahetan ainult särgi ära. Väike veel alles kõrgel, saab veel ühteist ära teha. Ei, no aga ma olen mõelnud, et magama peab minema lihtsalt, noh, siis on kõik korras ja tehtud ja valmis. Kohvi on ka valmis ja kapis leiab midagi süüa. Majan väge natuke, ma tulen kohe. Tere jälle! Seda ei tee! Ma võtan korraks voolu ära! Mul seal natuke kärsis, jah? Sa pead tõesti jälle kogu maja pimedaks tegema. Kas ainult sinu korteri lülitist ei piisa? Tegelikult piisa? Ei, lühis võib tekida igaskust asja pärast, et pole ma olen mina jälle süüdi. Kindlam on ikka kui kõik ja... Ei, loomulikult, absoluutselt. See ei häiri me tegelikult üldse. Selle pärast, et... Ma pidimegi magama minema just. Niimoodi kesed päeva. No jah, siis jõuab ju öösel kauem üleval. Sindi sinu jutle, mida sest aru saa? Ma panin sulle kohvi. Teile ka. Ei, kahjuks tema ei saa jääda sellepärast, et tal on elektriga kiire. Ei, aitäh, nii on hea küll. No ma itse meile vaidab küll vastu, nii pole üldse hea. Mõru, sünge ja kanga. Mina eelistan ehedust. Vaat, mina eelistan harmooniat. Seda on märga. Heas või halvas mõttes? Ikka heas mõttes. Vaat, siin on kõik ilus, puhas, korras. Sobib sinuga väga hästi kokku. Tahaks kohe seda millegi ka raputada. No, näiteks üks punane sakiline joon, seinale, panna, ei lähe. Või siis üks lohakas värgirida põrandale jalutada. Ei, nii ka ei lähe. Siin on lihtsalt kõik korralised valikud. Sobib siin on väga hästi kokku. Tegelikult ma tahaksin intrigeerida. Ma tahaksin näha, kuidas sa näed välja koore ja suhkruta. Mõru, sünge ja kange. Ennast on ju raske kõrvalt vaadata või näha. Teate, mida ma tahan? Olen kehv mõistataja. Tuleb teil seda teha. Ma tahan, et te teeksite sellise vannitoa, nagu teie minne. No see on nüüd küll päris raske ülesanne. Olge nõus. Olge nõus. Aga teeme roovi, jah? Roovi. Siia ei tahan teile. Täis kuhugi tööd. Mis jama kõik? Issam, see siis on. Ma mõtlen ise ka, et olnud ju mingi kreemiga.
Sampoo. Teha kott on seda täis. Teate, mis? Viskame need asjad masinasse, siis saate endale siin mõne aja pärast juba kohe vaja kuuma vaba garderoob. Aga viska koos kotiga. See on kui raske kive peab, kui mina olen külpese. Vabandust, kuidagi ootamatult sina peale üle läinud. Juba kamadan ka. No järelikult tunneta ennast koduselt. Tuleb töö ka ehk nagu enda jaoks. Ja no vist töösse puutub. Kui teha, siis teha korralikult. Ma vabandan, ma ei tahtnud kuidagi... See oli nali. Ma kehva nalja. Aga kui teie arust hakkab midagi muidugi liikku minema, siis on vaja mulle seda kohe öelda. Tagant järgi tänitamine mulle ei meeldi. Ei, muidugi. Ma ütlen kohe. Aamel ei ole ju elektrit! On! Kule! Aga jah! Esmult panin pesema ja otsin te... Otsin sulle midagi Aivari kapist. Issa, see pole kuul. Kui määrid Edgarile ära? Ta ju... Näed. Võtta need Aivari asjad. See pole päris sama mõõt, aga ma ei tea, kuidagi ikka. Saab hakkama. Määri nagu oskad, kui nii ta nendega midagi ei tee. Ma lähen panen mesu kuivama. Seda, et see pool on tapas. Sirli! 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 Pool on tagasi! Sirli! Jah, juba märkasime, jah? Issand jumal! Tõlt ju puha väljas! No, eks ma oleksin peitu kogenud, kui te oleksite kuidagi märku annud. Aga te olete täna siin nii tihti käinud. Kus te elate ka siin? Mina? Meid ei ole ju tutvust. Ei ela. Aga siin majad ja... Vaid, et siin maa koht. Kõik maa ja rahvas on üks suur pere. Mina elan seal üleval. Ei, see korrus on. Maiu on minu nimi. Endiselt Indrek. Jah. Ei no jah, siis kui mul ka midagi huvitavad meelde tuleb, miks ma tulen ka siis seal ülevalt läbi. Aga kas ma pakun teile huvi kui nagu uus majanaabe? Või nagu ehitusmees? Või köidan? Teile? Nagu mees! Issa, juba! Siin! Ma tasin tegutada. Oi, mul ei piruta saahju! On see küllakutse? Ei. Mis ma teid siin ikka tülitan? Teid on ju siin teile muud poole. Ja mul tuleb kohe perekoju. Tuli ütlema, et pool on tagasi. Tegelikult ma natukese kiusasin ka teda. Ega teil mingit probleemi sellest ei tule. Ei suuda teie... Sina. Teda selle ühe korraga ümber teha ja probleemide eest soolitseb juba majarahvas ise. Midagi ikka leiab. Sobisid? Jah. Teeb küll. Eits teist mõõt on. Te ei ole päris sama mõõt. Saan, et seal midagi aidata. Sind. Tegelikult ei saa. Vaadake, et seal on nii vähe ruumi. Aga mul ei ole midagi loomulikult teie seltskonna vastu, aga eks kui midagi on, eks ma hüüan. Vaatame siis õhtuks midagi lauale. Mingit privaatsust enam ei ole. Kogu aeg passib.
mis ma tahtsin sulle öelda, Maju? Tärvis veel sillikene teeb, saja taga. Kuivatas pesu, pani nöörile rippuma. Juba peseb teised russikuid. Ja sina paljud russikupaarid oli nii ölegi. Sa oleksid maksud kirelt kõrva sellest, mida mina nägin. No ja mis sa nägid siis? Ma näinud oma nägu. Räägi meil! Seisid meie Indrekükene keset tööki, paljas kui korva. Ei ole. Küsi jut, no! Mis sa arvad? Aga mis sa arvad, et ma jäin teda sinu ahtima või? Sa arvad mu muud teha pole. Aga ühte ma sulle ütlen. Üks õige mees ta küll ei oleks paras ton soa. Taks mulle ka mingit imelgi juttu ajama. Ma vaatsin tulema sõin. Nüüd ei julge enam või tulla. Ei tea, mida või välja mõtle. Juba sa jalutabki siin rindi jälle kohvides näkkus ja palju uhke teidi selga. Ma mäletan, see ema mees ka selle. Kuule, kui asi on kvaliteetne, siis tuleb teda hoida. Dressid üksid võiksid natuke kõrgema. Sina võiksid oma riideid ka vahepeal vahetada. Ise need välja nagu tõnd. Ma tulin aia maal. Sa võiks enda oma ka üles otsida nii kaua, kui puud pole peale kasvanud. Õigused siin on aaminaise uksed, aga endale on lõgesed on kahel meetrised hakkavad ka minu poole seemneid ajama. Mina pean sinu eest olema seda tegema või? See minu aia maa, mis see sinu asi on? Sa koli oma aia maaga kaugemale, aga siis ei ole. Need on minu lõgesed! Lõges on ravin taim. Aitab kõhuvalu vastu ja teeb vere tugev. See veri peab sul nüüd küll tugev olema. Nõgesel korjatakse noori kasve kevadel. Suomadel on kars puitu, nii et raiub kiiniga. Ja teeb seal juutu. See kord jäi ilja peale. Mõtlesin, et asutan kütteks. Sügisel võtan maha. Teen halbudeks laan riita. Hea ahju ajada. Ma olen teinud Voldile söötis olema. Sa saada oma Eino ka meile sööma, aga sul pole aega nüüd süüa teha, et sa teed naabrine kolda. Tere naabrinaine! Nii ilus ja üksi. Tohib seltskonda pakkuda. Kus te seda ilusi sinu nägite siin? Te olge teal, et seda, et ma hakkasid juba ära minna enda juhtuvad. Nii kiire. Mõtlesin, et äkki räägite midagi endast või siis mis majas uut? Minust? Ma olen nii igav inimene. Minust oli mitte midagi põnevat rääkida. Vaadake, see Sirli asi, see teeb mulle nagu küll muret. No ega see nüüd ilus ei ole, tal on ju mees ära ja teie jäte siin niimoodi ööseks. Ma saan küll aru, remont. No aga võõras mees ja naine ühe kattu saab, see ikka ei sobi. Võiksin meile sinna teise. Teile sinna teise tuppa voodi teha. No sinna ei kasa vahe mitte midagi ja alguses võiks kohe väriti maru hata. Aga tead, mul on palju paremalt. Kuule huviga.
Te tulge kohe ise sinna minu magamistuppa seal, kus ma magan. No vaadake asi üle. Siis saate pärast kõigele kinnitada, et asi on kontrolli all. Oh, oodatud! Mina saan teie juhitajast. No kuidas siis moodi siis? Ise ju ütlesite, et üks suur pere. Sätite end juba magama? Ei, veel just mitte, aga siis varsti jah. Vaataks mingit filmi? No, meie filmi tagavara on päris kesine ja kui päris aus olles, meil ei ole telefon. Te ei ole tähelepanud. Ei märganud, jah. Aga mul arvutis on ühteist. No. Näiteks kuninga kõne äkki huvitab. Ja, see pidi hea olema. Aga kuhu me end sätime? Väga paranoiliselt, aga äkki see samasse. No ja on tore olla see üks suur pere, aga kui sa pead kogu aeg jälgima, millal sa kardinad ette tõmbad või millal sa tule põlema paneb, siis see väsitab ära veidi. Aga teeme siis pesa. Teeme pesa, ma toon padjad. Aga midagi närimist? Ei, mulle ei meeldi pudi sees vedeleda. Ega mulle ka ei meeldi. Vastamisi vaataks ekraan on ühele poole. Kas normaalne inimene teeb endale köögi põrandale aseme, kui oma mees on ära ja see võõras mees on majas? Kuamuse Sirri saab vahi. Ta arvas, et tööki mitte keegi ei kahtusta. Enda on selline inkline kuues. Mis täna ma tahan kohu? Kohu ma ees! Sa vaata raus lõppuni, ma enam ei jaksa. Filmi meeldi. Nii, mis? Filmi on väga hea film. Vaata natuke kõrgema. Vaata aknast õhu näiteks. Mua tõgi tee meile aknad aga rippuvad.
Aga hea tööd siis. No, hea tööd. Aga ühes asjad olen ma küll teinud. Milles siis? Noh, ikka see sama vaos võitis, kuigi olukord ju soosis. See on nad teed? Ei, ma rinnadest räägin. Aga küll oleks tore olnud, kui selline akna juurde hiili ja selle raksatusel lahti mitte. Ma abrin pudise ja killides murule. Kuks ma olen rinnagi? No aga, ma olen sa üldse proovinud. Ei ole. Mees, ma julge. Proovime, jah? Ma proovin, aga mina julge üksi. Sina lähed ka. Muuda? Talveaed või passein. Tuli vai, siin majas on elu aeg, kui teil aga hakkama saadud, aga sa vahi. Ühel on tagumit taga nii peenik, temal on veega vetsu vaja. Maiu, aega me kehvemad ei ole. Laseme ka midagi ehitada, paneme rahat kokku, tellime midagi. Mida? No ma ei tea, kas siin lifti panna või. Teeme eskalaatori, mõtle, kui äge mul on solgi ähmide õue sõitsa. Sorry, peas, sova. Millega keegi kütab? See laen mulle kotti korraks. Esera, laen mulle kotti korraks. Ole nii lõnn oled peast, kes see nüüd? Kuidas on? Kas hakkame sättima? Jah.
Tema siis kolib minu juurde. Jäta meelde meest. Ah, jaa. Sinu soov. Jaa, aitäh. See oli see. Vaata. Ma olen väga rahul sellega, mis sa tegid. Nii rahul, et ma ei muudaks seal sentimeetriki, aga see siin on natuke ajast maas. Issand, kuidas nüüd teisel ütle? Mida ma ütlesin? Seda ma arvasin, et midagi niisugust juhtub. Kuule, meist Indrek, ega sulle siin hõrku ei anta. Alguses vannituba, siis köök, siis esi, siis magamistuba. Palk on vilet, see nöövitakse veel peale kauba. Ja mina pakun sulle täitsa tasuta elamist. Süüa saad nii palju kui jaksad. Korteri eest maksan kats või ise. Tule tee minu magamist ole rõdu. Kuule, sa hinga ka. Ma ei saa aru, mis see on. Ius, puhas, äsja remonditud. Harmooniline. Just nimelt. Liiga rahulik. Aga vaata, nii on õige. Ma nüüd valetaksin, kui ütleksin, et millestki ei aru saaksin. No, ega see ei olegi sulle. Mis teil oligi ma? Tahtsite rõdu. Aga mul on palju varem mõte. Paneme tellingud ümber maja. Siis on igale poole vaba juurde pääs. Iga kord, kui ma seda vetsu hoti pole vaatanud, mul selline tunne, et sa kohe-kohe kerkib uudisimuli majuruva pea. Aga kas hakkame sõtlima? Ma lähen ees. Lõpuks ometi nõud puhas. Aiva, kähku. Thank you.